Tunia Pathen thu isei diuva, deilhen chu hile, houbung thu hi ahi. Houbung hi ipi jeh a sei ngai ji ham itile, Pathen in tulai tah a ding hin program thum anei jin, hiche program thum nei ho chu, Pathen program Israel te dinga khat ahin, anina Pathen program Gentile te dinga ahin, athumna Pathen program houbung a ding ahin. Hicheng thum hi Pathen in mihem ho dinga agel ahin. Hiche lah a chun tulai tah a Pathen in akhohsah pen le tulai tah dinga asahlut pen, abol pen hi houbung ahi. Chujeh a chu houbung thu ihet ngai ahi ti isei doh nom in ahi. Kaneo jep lai a pat chun mite hon ina sei jiuvin, tukum hi Chavang Kut nom tah ibol diu ahin, hiche che jong ibol diu ahin, koi hile tukum a Chavang Kut a hung jaolou ho jouse chu lenlai chan ahiuve ti hi ana kisei jin. Ahinla kajao ji pon, lenlai jong kachan in jong kagel pon. Khatvei kaga jaovin, ahile apoi lheh jengin. Kum jang kache pon, kum jang kho jouvin khatvei kache pha kit in ahile, akikhel chom hih lai jin. Hijeh chun, hiche jeh chun, hiche Chavang Kut manglou ho lenlai chan ahi chu kapom tapon ahi. Ahinla, athu mama chu kahin jang kit in, achom a kajang in chu ipi ham itile chun, Chavang Kut a jaolou ho chu lenlai chan ahipon, tulai tah a mihem khat a um a, houbung a um theilou ho joh hi lenlai chan ahi. Ni nasa uvam? Dih hi chu. Ajeh chu ipi ham itile, Pathen in tulai tah a asahlut hi houbung. Chutah le Pathen in houbung ho dinga hi, athilgon hi phatah a ivet na hile ban ban cha hi, ahoi a hoi thei chu na. Hitobang chanvo loupi tah Pathen in eikoipeh a, hiche achan theina dinga, phat le nikho neiya, houbung a min um theilou, houbung la jao theilou chu lenlai chan ahilou le, koi ba lenlai chan hi dem kati. Chujeh chu houbung a i um thei u hi mi vangpha ihiuve. Chukit le, ministry jong tamtah umin, Christian ministry atam atam ahi. Ahinla hiche lah a, athupi pen chu houbung church ministry chu. Chujeh hi church ministry a jaokha thei kiti hi mi vangpha ihiuve. Hijeh chu houbung a najao thei jong kipah in. Chukit na le houbung a lamkai khat, mopohna khat nanei thei jong hi kilesah hih in, ahinla hiche chu kipah tah in la in, na mi vangpha nahi na. Ajeh chu Pathen in houbung hi angailut jeh chu, amit lai vom tabang chu Pathen in houbung. Houbung bolse se ho chu Pathen in ama jong chu abolse jeng tile, ipi ham, ajep thei chu. Hilai mun a, ana tong khat le ngansi thei khat ana um chu na kipah ding na. Hijeh chu houbung mi hiu hi i kipah uve, kipah diu ahi, ti hi nasatah a i geldoh diu ahi. Hijeh chun hiche hi houbung hi phatah a ihet theina dingin Bible chang sim angai jin. Bible chang chu sim ahile ahung kichen. Hichea houbung thu hung kiseidoh masatna pen Bible chang hi Matthew bung 16 chang 18 hi ahi. Matthew bung 16 chang 18 hi tulai a i umnauva houbung kiti pen pa ahung kipatna, ahung kiseidoh masa pen ahin. Hijeh chun hiche simdoh tei angai jin, chutah le phatah a het angai je ti hi ahi. Hijeh chu kahin sim ding ahi. Matthew bung 16 chang 18. Chule keiman jong nangma jah a kasei ahi, nangma Peter nahi, chule hiche songpi chunga hi kahoubung katundoh ding ahi. Chule mithi kho kulkotpin jong aneh jou lou ding ahi. Pathen athu simna abonchan in Pathen boh peh hen lang. Hichea Bible chang isimnauva chu, kahoubung katundoh ding ahi kiti hi future ahung lhung lou lai, ahung lhung ding thu asei. English grammar lai sei chun future tense a asei ahi. Hijeh a chu Jesu Christa leiya alen lai a hi houbung umlou lai ahi ti chu akichehsel in ahi. Ahinla mi jan phat chun ahipoi. Thulhun lui la jong houbung ana um tai ti maithei. Ajeh chu Solchah bung 7 chang 37 na chu isim ahile, Stephen in Pathen thu ana seina chun, gamthima houbung ati khat aga seidoh in. Hiche lai gamthima houbung kiti khu, tulai a New Testament Church hi ahipon, gamthima Israel mite ho ana kipunkhom nau, assembly ana bol nau, ana mi tamtah ana kitit khom nau khu, hichu kasei phat le church ati. Chuchu Greek pao ekklesia kiti e. Houbung hi Greek pao a chun ekklesia a kona kiladoh e ti chu alhangpi a kihei ahin. Hiche ekklesia chu, thuchang ni ahin, khat chu ek ahin, chuchu English a out of. Chutah le kaleo kitin, chuchu, English a to call. Chuteni chu kigop khom ahile to call out. Ahilou le call out people tia kijang ahin, chuchu houbung kiti ahin. Eiho paovin houbung kitin, Vaiphei pao a khun kouchom atiuvin. Greek pao a toh chu hung kilou jep chu na. Kouchom kiti. Paite a khun saptom atiuvin. Amaho sei khu dih jep min aumin. Ipi jeh a houbung nati uvem kei ahin, chuin mi khat in houbung iti jeh uva bung bung a kikhen tau hila atin. Ahi jongle hamla kahe hin na. Vaiphei pao a chu kouchom kiti khu na. Akikouchom ho, akikoudoh ho ti khu hoi ahi. Ahinla, a root word khu kuriakon kiti. Kuriakon kiti chu the things which is belonging to the Lord. Ahilou le belong to the Lord. Na, Pathen thil ho tina chu. Houbung hi Pathen a ahi chu. Pastor pa hilou, na, secretary pa jong hilou. Pathen a ahi. Chujeh a chu, houbung hi aneipa hi Pathen ahi. Eiho hi ama aneipa noiya, lamkai ho jong, lamkai lenpen pa hi chief shepherd kiti ve ta. Kelngoi chingpu pen, chingpipu. Chu Jesu Christa ahin. Ahile ama noiya pastor ho, ahilou le houbung lamkai ho hi under shepherd kiti chu. Hetthei nam chu na. Under shepherd. Bible hi phatah a ivet na hile, houbung lamkai hi, ho hi akiseina hi, eiho hin pastor tile houbung lamkai tina dan in ila jing uvin. Chujong hi dihlou hi chu. Iti sei dih diu ham chu kaha het hih laijin. The word pastor doesn't mean that he is a leader of the church. Na, because pastor is a gift. Everybody can have it. But everybody cannot be a leader of the church. Chujeh a chu Bible in elders of the church ati chu houbung lamkai ho. Houbung upa ho. Khat bou seh seilou chu upa ho ati lou chu. Plural na. Ahile hiche houbung upa ho alamkai ho chun pastor gift anei ngai chu. Pastor gift neilou chu houbung lamkai a pon le boi chu. Akikhen a imu tau chu la na. Pastor kiti hi alamkai pa seina hilouvin, anatoh thilbol pa ahin. Chujeh a chu alamkai hon anei ahin. Lamkai lou ho jong hon anei kit ahin. Aban chu hin seibe leng, najah khah lou bei kei khat un kan seidoh ding ahin. Ahivanga dih hi chu jakha hiu jongle chu. Kan sei ding ta. Since pastor is a gift, every member can receive it, the gift of pastor, even the woman. Chulai tah chu kasei chu na. Numei hon jong pastor gift nachan thei u chu. Ahi chu houbung lamkai tina hilou chu. Amonga pastor natoh chu ipi ham tile chun caring, nurture, feeding. Koi them jo a, numei le pastor? Caring, nurturing, feeding. Koi them jo ang numei le pastor? Angaina a. Nute hon nabol u hilou vang. Tuni vang chu najah khah lou beh kha hung lengdoh ahin. Baptist tahsan tah kitoh lou kha kan jep lha ahin. Ahivang hoitah in le sim leu chun ti nasah diu. Kei jong kajah doh nia chu kalungdong chu hoitah kavel ji kasah phat na mi khat koma kasei le lungdong kei a, ana ha simin kati. Ajeh chu eihon pastor iti le, houbung lamkai pa na igel lele jiu va chu igel toh thei lou. Solchah Paul in Timothy koma ajih chu, napi le nanu koma pat na nana kihilsa Pathen thu ati khu. Api le anu pastor kel noiya hung khanglen tina chu solchah Timothy khu. That means, anu le api chun pastor gift anei hon jal a chu, achapa ho chu pastor kel a ana sem kha. Ahivanga amani techa chu, lou mo cha chu houbung lamkai hon lou pi chu. Ipi jeh a chu kan seidoh ham kahe, kasei got lou jeh a na. Chua chu, houbung lamkai ho hi elders of the church akitin. Chutah le Bishop Overseas akiti e. Amaho noiya ho chu Deacon ho ahin. Deacon ho hi lamkai hilou chu. Lhacha ho bou chu. Tamtah in ibol khel jing. Deacon kiti momo a meaning jong soh tina ahi chu. Na. Chu Greek pao ahin. Ahivang amaho chunga lamkai ho chu houbung lamkai ahin. Amaho chu elders of the church ahin. Amaho chu abang le bishop akiti uvin. Abang le overseer akiti uvin. Hiche amaho chun pastor gift anei uve. Nikhat le chuchu kiti ten sei taute lamkai thu sei phat u le. Ahile hiche houbung hi New Testament, Old Testament a ana um khapon, New Testament a Jesu na hung lhung dinga asei nalai jeh chun, Jesu Christa leiya aum chan chun houbung a kipan doh ahi lai jeh ti ahi. Ahile, hiche houbung hi Pathen in aji dinga, Jesu Christa in aji dinga akihol, amou ahi jeh chu, houbung ekklesia kiti Greek pao a khu, hiche Greek noun khu ivet na le, feminine gender ahi. Khatvei jong kasei khatan. Pasal pipi kija, ikiminvona church a chu feminine gender kija, anom mo sam e katin. Pot tabang kasei. Ahivang a ipi jeh a houbung hi feminine gender a um ham itile, kaginchat dol in, Pathen, Jesu Christa mou bride kihi chu. Ahi tia chu feminine gender a um ding chu na. Eiho hi, mi khat in, ji dinga akihol, nungah hoitah, akikhet hoisel banga khu, Pathen Jesu Christa mou ihi jeh uva chu, ama jong hoitah engage kibol khum hoisel ahi jeh chu, houbung tongkha kha chu, aneipa Jesu Christa in athoh jou lou. Na. Chea chu nangho chu Pathen intheng nahiuve. Koi hile Pathen intheng susia chu Pathen ama jong suhmang ding ahi ti chu. Chea chu houbung khat na um thei kiti hi manlu tah ahi chu. Chea chu thanom tah a ikai diu chu. Thanom tah a um diu. Ahile hiche hi Pathen in asahlut tah ahi jeh hin Satan jong ahung lenglut kit in, Satan hin hiche hi mi tamtah in ahetkhel ding ahi, ahin koi kit chu. Hiche hi ipi ti ham iti ahile, igel lou beh khen u, um mai thei intin. Aphatah toh kilou ahi vanga, Pathen in agonna pat a puimongna dinga, thil ana kibol ho, Satan in jong akithopi khat in sei nge, chu ipi ham tile chun. Mega church. Mega church chu ipi ham. Houbung khat na member tampipi asang asang um ho houbung. Hiche ho khu tulai min athupi sah chu. Eiho jong mun khat na mi tamtah tah kai pou te tia ahile aphun tamtah um u chu. Nangho jong najah u chu. Hilai mega church movement na. Hoiten na ngai tau. Aphat lou na kan sei chu. Ipi jeh a hiche hi mega church movement hi, aboina khat na kisem iti ahile, mega church nei theina dinga chun, khat na pastor pa jong chu, skills nei ngai, lekha thep jong ngai, hausat jong ngai, bolthei jong ngai, mi jong tam nei ngai. Na. Ahile hiche tabang ahi jeh chu houbung member ho jouse chun, hiche chu kinei lou ahi jeh chu. Mi tamtah gel a chu, kate Pathen natoh ding, houbung khat vetkol ding hi, keiya ahipoi, ti chu mi tamtah, ama le ama kikoi nemsah chu. Chuchu Satan in adei chu. Nia thei tauva. Aching athem ho bou dinga chu, akikoi dan a imu chu, Satan kipah chu. Ahivang chu Pathen in adei ham, agoi ham tile hikit lou chu la. Pathen in adei chu, nangho, cheuvin lang mi jouse seijui in kasem uvin ati chu. Koi ham ti ham, che seijui chu, seijui ho seina chu. Seijui ho nabol a amaho khang kichai ta chu. Ahile eihon jong hichu isim nalai jiu va chu, eiho phat lhing hi chu la. Khuti ahile, hiche va chu koi koi ahom ham tile chun believer jouse ahom chu la. Believer jouse jong seijui a sem theina dinga, Pathen in tha eipeh u chu, Satan in ahei manga, mi jong bol thei hi ta chun ama bou bol thei chu ti khu, musah ding khu, Satan jong kipah. Abana, hichea pastor jong chu kipah kit hi chu. Ajeh chu ama bouseh pastor hi jeh chu. Hichea pastor jeh nam khat millionaire, billionaire kisoh gam tai la. Hichea chu, hiche jong hi Bible thudih a kona petmangna bai a bai lam chu. Janin video khat kaven, houbung a group kan post in. Lesson jil thei he na ven kati koi koi na vet diu ham kahe pon. Hiche ho jong khat chu kavet doh kha kit in. Mi ahung tam a, nei le gou hung tam phat le, Pathen thu khohsah sanga, building, mi ho, infrastructure ho, image ijat ham phai khohsah phat le, Pathen lhagao chun eidalhah thei chu. Hiche chu Satan kipana ahi chu. Chukit le Bible lai vetna hile, nangho khat le khat kiti one another passage khu tamtah um chu. 20, 30, 40 val um chu. Hiche ho khu, houbung khat a mi asang asang umna lah a, hiche ho apply bol ding chu hah ahi chu. Chujeh chu mi hi ilhom jep ma hile, khat le khat kihetto a, khat le khat kingailu to a, khat le khat hi kisato thei chu. Chu khu biblical function hung hi chu. Tuni kahung chun local church thu hi kahin ngai kit na hile, hijeh a thusei pa chun asei kit in, mi bang khat in asei val louvin, church tahtah ding tia hile, in a kai ding ahi ati e, atin chu jong chu ana hetkhel jep mai hin na. Amun hi kicount lou hi chu adih tah chu. Ami ho ikikhop khom theina mun chu hoilai hile, khatvei chu thingphung noiya jong kikhop thei ahi kati hin na. Amun chu napoh lou, akikhom ho chu napoh ahi chu. Chukit le mi tamtah in, houbung hi, mihem ho hi hiuvin, chujeh chu eiho ikikhop khomna jouseu chu, Pakai Jesu in kamin jal a mi ni le thum nakikhopna keima kaum e ati jeh chun, ikikhopna jouseu chu houbung ahi tiuvin, chujong chu dihlou chu. Akikhop dan, a function dan in apoh. Chavang kona ikikhop phat le khun houbung mi ngan ihiu chula, chua khu houbung hina. Angol loi toh ipi loi um kit u chula. Chu houbung kiti thei lou. Na. Ahile hitia kasei ji chu, thinglhang a cheng ihi jeh chu, nachen kha lou le, kapon keima kana chen kha in. Thinglhang a chu Pathen hou ngen kihi, houbung tha, khothang khat kon ding hile, kho kidalha gamla kiche, kemdoh khat na kingah khom. Hilai a chun tuni potdoh na ding uva, taona mang u te ta, taona kiman pen houbung hoi lou, pi chu ja taona mang u. Ahivanga mi ho chu houbung mi ngen chang chu. Hiche laiya, kemdoh a taokhomna meeting khu houbung kikhop hilou pi chu. Hethei tau chu na. Chua chu ei chu houbung kihi jongle, ikikhop khomna jouse houbung ahi thei poi kati chu. Ahile ipi ho chu houbung hi ding ta. The way we function, na, the purpose we are gathering, chuchun apoh hi chu. Chua chu mi thum cha hijongle kholou pi chu, chuchu houbung hi chu. Eiho hi mi atam louva hile, thaose. Ijeh inem khat mi alhom a hile, la jong sa nom lou. Hin vel sei kit ding e. Kei lamkaina mi alhom jeh a la nasa nom lou le, atam phat jongle kapeh lou ding ahi chu. Ana ching thei ta. Mi hung tam ta, nasa natha nom no kati ding chu. Alhom a chun hung kipan masa lang cha chu kalung lhai phat le bou. Atam na kasah sah ding ahi kati ding chu. Mi tam mi lhom jeh a chu bol lou ding hi chu na. Pathen navahchoi nom le mi thum cha le lunglut ten sa tang o. Hiche ho chun mi lung atoh kha chu la. Mi atam le sah ding, alhom le sah lou ding. Mi ho vahchoina ding hile, chin lang, hoilang khat a mi tamtam na kasa tang ti ding chu na. Aban kit na chu chu mega church movement ahin, itin namu uvam na. Aban kit na chun, mi jat khat in hiche houbung a kiloikhom a pat a gospel thupha seiphong ding hi kijou ponte ti jeh chun houbung toh kilou khat ahin phutdoh kit uvin, chu chu para church akiti e. Para church ipi ham iti ahile chun houbung toh kilou ho, houbung in abol bol bol ho, church planting bol ho, church growth bol ho, ahivanga houbung hilou ho khu para church chu. Para means, chuchu para chu Greek pao kija, going alongside of. Ahilouva, throwing alongside of. Atahtah pa tah chun parallel a che khom na. Chuchu para church. Houbung tahtah hilou. Ahivanga houbung ho natoh toh tong ho chu. Tuin gasei ute. Houbung church a nakai nom am, para church a nakai nom am. Kigel ta. Atahtah pa chu nakai nom am, akilou pa joh a chu natha nom am. Mi tamtah akilou pa chu tha nom chu. Chuchu para church chu. Chujeh hi houbung thu hi phatah a ihet chen sel hung ngai in kamu ne. Hoilai mun a um jongle hen, houbung a ikhan ngai chu. Na. Houbung environment a khan ding. Ahi. Achaina dingin, tunia isei chaina dingin. Ale, houbung kakaina chu, houbung dihtah ahi ti iti nahet thei ding ham? Point ni sese in sei ni. Houbung kiti chu Christa houbung ahi jeh chu, ikiloikhomna le ikibulphuna chu in Christ ahi ngai chu. Na. In Christ. Ipi ham khat dang jeh a chu hilou chu. Hiti sei ahile, mi jam khat in nommo asei jiuvin. Eima, iphung ichang min ham, ijat min ham khat na, kiloikhomna kibol chu houbung dinga lhing kasah theilouna chi chu. Chi chu hile kiloikhomna meimei u chu ijat mi ho na. Houbung dinga chu sei igel tahtah ding ahile, in Christ ti ngai chu. Jesu Christa a kiloikhomna hiding. Hiche phung hi jeh ham, hiche chang hi jeh ham pa a kiloikhom koi louvin. Blessed Hope Community Church amin kasah lai chun, amin jong umlouva kana bol hen masa tadia chu. Ahile, mi ho hin ita sei chu. Langa hon Baptist hon umdan chu. Adei dei min toh Baptist a kikoi jin, chilang hon chi kikoi jin. Nang Evangelical houbung a nahi jeh chun Blessed Hope Evangelical Church kisah tang chu kadei tho chu hoi kasah chu. Anal dan chu na. Blessed Hope Evangelical Church kiti la chan na la nal chu. Hichu ECA houbung a hung kai jeh chu. Ahivanga ken kagel chu. Chuchu hijongle, hilai a Bangalore a houbung kibol hi denomination chom chom a pat a mi hung ding ho chu pastor kel phatah pe ding kidei cha ahi jeh, kinga kibol gu ahi jeh chun, ahung jouse chun, amin ahin vetna, hiche vang hi amaho particular houbung ahi ti a feel lou ding chu kadei chu. Na. Chujeh chu denomination min ho khatcha jaosah lou ding ahi tia Blessed Hope Community Church kati chu. Ahung jao jouse chu mi ho jousen la hi kei, I am belonging here ati thei ding. Khat ma imacha toh vet be lou ding. Na, ti chu kadei. Ahile, ti chu in Christ ahina dinga kagel ahi. Aban kit na, houbung dih ahina chu, houbung dih ho chu achepiu khat kicheh tah khat anei chu, doctrine na, Pathen thu hilna. Ama sei jong ding, ama sei jong ding, hiche jong, hiche jong dih kiti houbung ho chu, houbung theng hilou pi chu. Eiho hi achom chom kikhom ihi jeh chun, doctrine thu jong ha sei pou tin, ikitoh toh in sei khom ding chu houbung hilou pi chu. Ahile, hiche chu eiho themkhat itoh khat, ipi ti ham tile chun, denomination chom chom hung khom ihi kit tau chu. Ipi ti ding ta. Hitia hi kabol chu. Denomination chom chom pat a hung khom ihiuvin, chu accepted. Ama, chua chu itahsan u jong hi themkhat kitohmo thei um ding ahi. Iti ham khat a, tahsan thu a, ihung kitoh, ihung kikal kha tau le. Kei ana pandoh le pastor kahi jeh chun, kei tahsan pa chu ijui u te kati. Tua jong la hi kasei chu. Nasan nom diu namang kahe pon. Akhuti lou va ahile, ibu ba diu ta chu la. Na. Chuchu ipi ham tile, tahsan chom chom a pat a hung khom ihi vang uva chu, alamkai ho chun, doctrinal chepi kicheh tah khat anei e, ti chu kicheh chu. Iti ham khat a, hiche chu nadei thei lou va, kei vang tahsan thu jin la hin ka um thei tapoi nati ahile. Aban chu ipi ti sei ding ta. Hiche tahsan toh kibahna ho chu nagahol jongle akhoh lou chu. Chujeh chu thil ni chu houbung, Bible na houbung ti ahi chu na. Itahsan chu chom jel jel mai thei hijongle, hiche keihon kachepi u ahi kiti chu. Ahi ti jeh a, eihon hilai a ichepi khat u hi, numei ho thuseina kipe lou ding ahi kiti. Chuche chepi u chu la na. Numei ho thuseina nachan lou van lhasei hih tau, hiche eihon ichepi u jeh uva chu. Hitia chu kibol chu. Hijeh chun hiche tobang ho chu ivet phat le houbung chu ipi ham ti chu hung kicheh tante ti chu seinom u ahin. Aban ban a isei be diu ahin, tunia chu introduction tobang a chan chu gasei intin. Pathen in athu iseina boncha din phatthei boh peh tahen.